Hello guys, to norok tini hinggang ke yani title te thumbnail nunggu na saima khana jutam video to ong thang tong hingkai asa khai norok joto no kaham tongmai na tini hinggang kai kali puja ni je video Diwali ni je video blog rok norok nai tong de soya karai te anu video no saja khangkai naithok ja khangkai support didi subscribe khana tapok di subscribe khai bell icon no seboi redi to norok kubang share khai di comment khai di jodi ani video rok saya ya rong no comment khai redi arong ya ko mistake kham to ang mani nawano bahai ke taisa kaham khaiman to guys tini kai Diwali je kalimani tini puja nan thang tongo norok sob somoy mano soron khai di khulum di mani di dup sok di to salcha tam mannai phol mannai to borok norok sahajjo khai di jephor bono borok no suba di je borok no nung suba phia ba borok no suba yang mano taka sa borok no suba mano amono kai zani mani ani norok jutano ani tutini hingga kasih tong mani sal tong thang lai nai tong disaya kre ni blog no bimol tipra 120 no daki subscribe daki comment daki kusgo karin bagan norok ni thani ang poemung na haragoi tini an video tapu masoli nai cholo guys. Oh, tini hingkai happy Diwali nahara je sene oza kawo hai ke sajo goi rekha but current khoi ni babu norok nojo to tini phone goi maya to ade tamo nga rok sajo goi tongo kampeno je sajo pali sajo bahano sajo ta khub mai tongo ya ba lighting rok rimalia current kore watimang amone bagoi. तो guys, tadi sini orang pendel, mic satu gak. तो karen bagoy. Bisa problem itu kamu ngangkat generator baik masuk itu ha. Nah, coba.